Samoa e, alafai maia, o le a tatou tapuai i le Atua. Le Alii e, ia e faailoa mai ia te au ou ala, ia e aoao mai ia te au i ou magaaho, ia e taitai mai ia te au te mea moni mai ia te oe, ma aoao mai ia te au, aua o oe le Atua o lou olataga, ou te faatalitali ia te oe i le aso atoa. Tatou tatalo ma le Agaga Paia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua maua atu le pogisa ma ua suluia i matou i ave o le la. O le faailoga o lou alofa ma lou agalelei e tumau, ua e tauaaoina le soifua ma le ola o lau fanau i lenei taeao fou. Olioli faiae ai o matou loto, aua e te le tuunoaina i matou lava. Ua matou mafuta faatasi ma lou atunuu i upega faasalalau ma luga o alaata, e momoli faatasi atu ai lo matou taulaga o le faafetai i la afio. Peitai le Alii e, o i matou lava o se fanau agasala, matou te le feagai foi ma lou silisili ese. Ua matou muai afea ai la afio, matou pulenaunauina ai lou mafuta mai e ala i lou Agaga Paia, e faaatoatoaina ai le matou vaivai ma faatumauina lo matou gaogao, ina ia malie i lau faafofoga le matou tapuaiga ua faia nei, ma faaiuina ai le faasilisiliga o lou lava viiga. O matou tatalo e ala atu i le suafa pele o Iesu Keriso. Amene. Faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mo tatou i lenei taeao, e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi a le Auleoleo i lenei vaiaso, le Tusi o Faataoto, lona mataupu 12, a o tatou faitau ma le fuaiupu e 24 seia fagata mai i le 28. Faataoto i lona mataupu e 12, a o le a ou faitauina atu le fuaiupu 24 seia fagata mai i le 28. Faafofoga maia o Afioga Paia a le tatou Alii. E manumalo lima o e filiga i galuega, a o le paie e faitaulaga o ia. O le atuatuvale o le loto o le tagata ua vaivai ai o ia, a o le upu lelei e faaolioliina ai. O le tagata amiotonu na te faaali le ala i lona uo, a o le ala o e amio leaga e faaseseina ai i latou. E le tunua e le paie lana manu sa tuli, a o le loa taua a tagata e i ai lea i le ua filiga i galuega. O le ala o le amiotonu, o i ai le ola, e leai foi se oti o i ona magaala. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te ia le lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le lauga i Tusi Faataoto, lona mataupu e 12, a ua filifilia le fuaiupu e 25 ma le 26 e fai ma matua i lenei taeao faafofoga o le toe faitauina. O le atuatuvale i loto o le tagata ua vaivai ai o ia, a o le upu lelei e faaolioliina ai. O le tagata amiotonu na te faaali le ala i lana uo, a o le ala o e amio leaga e faaseseina ai i latou. O le manatu autu o le lauga e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi a le Auleoleo i lenei vaiaso e faapea, mataala i e faavaivaia lou valaauina. Mataala i e faavaivaia lou valaauina. Mataala o le galuega e fai e mata, pupula, silasila, ia manino lelei lau vaai. Ala, tu faafeagai ma le moe, a moe ua gase le tino, a gase le tino ua le ola le mafaufau se i tulou. A o le faaaogaina o le ala i le veape mataala, o lona uiga e tutusa i le alagatatau le mafaufau ia atoa le tino, atoa le mafaufau. E faauiga vaaiga o lo o molimauina e mata ina ia iloa le gaoioiga ma le talafeagai e tali atu ai le tagata. A o le isi foi uiga o le upu ala, e faasino lea i le auala, le mea e savali ai le tagata. O le mataala, o se gaoioiga e alagatatau i le faiga faaiuga, mataala ina ia e iloa ma malamalama le mea e savali ai, ia e iloa tua o au faaiuga. O upu a le poto, o le valaau ina ia mataala i ala e savali ai, mataala ina ia e filifili ala o le amiotonu, ala o le manuia, ae alo ese ma ala o le vale ma le amio leaga. O faaiuga uma tatou te faia, e lua lava mea e tua i ai, o le ola po o le oti. O faaiuga ia e aofia ai ma filifiliga o uo ma paaga, ma le natura o nei mafutaga. Upu o le lauga, o le atuatuvale i le loto o le tagata, ua vaivai ai o ia, a o le upu lelei e faaolioliina ai. O le atuatuvale, e uiga tutusa ma le popole ma le palaai. A o le veape faavaivai, o le isi ona uiga o le ifo. O le ifo e faia le loto fuateifo o tagata, e faailoa ai lona faaaloalo ma lona faatauvaa. Lona uiga, ua toilalo le ola galue i lagona o le palaai ma le le mautonu. Ua sili nofonofo nai loo le alu e fai se mea. O le a le vaifofo o lenei faafitauli? O le upu lelei e faaolioliina ai, o ia o le ola, o le olioli. O le lagona fiafia e tali atu ai le tagata i faamanuiaga a le Atua. O le lagona e faamaite e le Atua le loto o le tagata ina ua mautinoa o lo o faatasi mai le Atua. O le upu lelei foi lena, upu e faamatala ai le alofa o le Atua. Le alofa o le Atua e taunuu ai moomooga ma faamoemoe uma o le tagata pe afai e faamoemoe i lona mana. O le faamafanafana lea e aumai e le tagata amiotonu i lona uso a tagata. O le uiga tonu lava lea o le faaupuga e 23, 26. O le tagata amiotonu na te apoapoai ma faamanatu i lana uo le taua o le faamoemoe i le Atua. Na te faasino le ala i manuia, ae a le uo amio leaga. O le upu faaseseina e faamatala ai le tagata ua taumamao ma le Atua. O ana agaga masani o le solitulafono. O le tagata ua na le fia iloa le Atua, na o upu leaga e mai lei e manuia ai na o ia, ae faaletonu ai le tagata mafatia e maua i le tagata. Samoa e, tainane le maimoa mai o tapuaiga i Ekalesia i so o se fata i tafa o le lalolagi, o le manatu autu ma le feau o le talalelei mo i tatou, ia tatou mataala, i e faavaivaia lou soifua ma lou ola valaauina. E le alofia lagona o le popole ma le palaai, e ono tineia ai le fia galulue. O le palaai e feagai ma le mea e fai ona le tagolima, palaai ona o le amanaia fua o tala a isi. A o le faamanatu, tatala le faalogo, ina ia lagona le faamalosi mai o le Atua. E e ala mai i le faalototele o isi. A tatou feagai ma lagona o le lē mautonu, e galue fuaina e le Atua le loto o isi, ina ia latou faapai mai ma upu e faamaite ai le olioli. Leo o loo valaau mai ina ia tatou manatua le faatasi mai o le Atua. Leo o loo tatalo mai ina ia tatou galulue mo le manuia o fanau. Leo o loo auani mai ina ia tatou manumanu i le tauleleia o aiga ma afioaga. Leo o loo noaia i tatou ina ia tatou manatua le tapuaiga o aiga, nuu ma ekalesia. O leo faatuumalosi, faaolioliina ai le tagata ma saoloto o le agaga i le valaai. Ia tatou mataala i leo taufaasese, faalogo ma silasila totoa mafaufau loloto i a latou tala, ma e fesili lava oe ia te oe e manuia ai lau fanau ma lou aiga ia tala. E tauleleia ai ea o lou nei tagata, ae a afioaga ma le ekalesia. E alu aoga ai ea o lou malosi, e ogatasi ea nei upu ma le finagalo o le Atua, afai e leai, mataala ma aloese. I le ma lenei, tatou mataala ne i avea i tatou ma tagata e faavaivaia ai le valaauina o isi. Afai o le aga le tatou va ma o tatou uso a tagata, pe i ai foi se mea tatou te le o fiafia i ai i se isi, ia tatou iloa ma pulea o tatou loto, ma taofi o tatou manatu, ae faatoese i le Atua, ma tatalo ina ia aumai lona filemu, tatou te maua ai loto maualalo ma faamalie ai faaleleiga. Ma le manatu mulimuli, e pulea le soifua galue i le valaai, le lē mautonu ma le faavaivai, pe afai e taumamao o tatou loto ma agaga mai le Atua. Faamasani le ola mafuta i le Atua, alausu i le tatalo, a le iloa tatalo, fai ma aga masani le mafuta mai le tapuaiga ma faasalalauga o fitaituga ai le EFKS TV. Tuu atu i le Atua faamoemoega o le aso. A ta mai logo o le sa, faamaopoopo le aiga ma fai le faigalotu. Faafetai i le Atua ua tau manuia faiva o le aso. Talosia foi faamoemoega feagai ai. E le maua i se isi lava mea le tali o lou valaai. Faamasani tulivae i le Atua e toa ai lou loto. Ui i le tele o leo taufaasese ma tala faifai na lafo ia Iesu Keriso, ae le i valaai ai, pe faavaivai ai foi lona faamaoni ma lona valaauina. Na tumau pea le faatuatua i le Atua. O le ala lea na ia finagalo malie ai e ofoina atu lona soifua mo i tatou, na maliu tiga i luga o le satauro, ae na toe tu manumalo i le tuugamau folaina ai le alafua, e ao ina savavali ai le au faatuatua. Tatou te o lava ma le mautinoa ua tatou maua le ola e faavavau. Ia tumau pea i le Atua le viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Tatou pese le viiga o le Atua 363, 363 le viiga o le Atua. Oh. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Matou te manatua au vavega le Alii e. E moni, matou te matuā manatua au vavega anamua. Matou te manatunatu foi i au galuega uma. Matou te mafaufau i mea na e faia. Le Atua e, e paia lava lou ala. O oe lava le Atua o le fai vavega. Ua faailoa mai lou malosi i nuu. Matou faaneeneina lou suafa ina ua e tapuaaoina le soifua ma le ola o lau fanau. Maleifua maia lou nuu, lou atunuu i faguga lelei i lenei aso fou. Matou aulia manuia mai le ogatotonu lenei vaiaso. Matou te faafetai ai i lau afio ona o lou taitaiina mana, a o le matou feagai ai ma tiute ma faiva ua e valaauina ai i matou. O lo o malupuipuia pea si o matou atunuu, soifua maloloina foi i matou uma ona o lau tausiga alofa. E ui ina faanoanoa isi o lenei vaitau ona o lau valaau paia i latou o e pele i le mafutaga, ae matou lagona pea le mafanafana pe a to manatu i le faaolataga na tapena i le ala ia Keriso. Ua matou mautinoa ai foi o lo o faatali mai ou manuia i tala atu o le oti. Viia lava lau afio le Atua, ona o lou tamaoaiga faasoa mai i ala eseese, o fanua ma eleele, o le gataifale foi o lo o matou tua i ai, aua le tausiga o le ola. O lou tamaoaiga sasaa mai ia Samoa e ala i auaunaga a le Malo ma pisinisi. O galuega a fanau o le atunuu o lo o aitaumalele saili malo mai tautua mai i atunuu e mamao. Ae a avanoa ua e faaagavaaina ai i matou ma faaaoga ai lo matou ola. Ua matou le oge lava i so o se mea e moomia, aua o lo o e foai mai pea. Faafetai foi i lau afio, ona o le soifua tautua o latou na aumaia le talalelei i Samoa. Ae a le olioli na faamaitea i loto ma agaga, a o matou tuaa na taliaina le feau. O lenei ua matou iloa ai i lau afio, ma o matou aeae ai i faamanuiaga tele. E le itiiti lo matou agaga faafetai, ona o lau Tusi Paia, le tusi o lo o fofola mai ai le tala e uiga i lou alofa, a o le tala ua aoaoina ai i matou i ala o lou amiotonu. Tala ua fai ma tapasa lo matou ola taumafai. Matou faamanuina foi lou suafa, ona o le galuega mana o lou Agaga Paia. E ui ina faavaivaia lo matou ola valaauina e Satani ma ana au, ae o le faatasi mai o lou Agaga, matou te mafanafana ma lototele ai le finau ma taumafai mo lau afio. Faafetai sili ona o Iesu le Tama o le Foafoaga, na afio mai e laveai ma togiola i matou mai le agasala. O lona soifua atoatoa ma lona maliutiga ma lona toe tu manumalo mai le oti, ua matou saofaga ai i le manuia e ala i le ola e faavavau. Tumau i lau afio le viiga ma le faaneetaga i aso uma nei e oo i le faavavau. Le Alii e, matou valaau atu i lau afio, matou te tautino o matou lava o se fanau leaga, ae ua matou tatalo faatoese i lau afio, ia e alofa ma e faapalepale mai. Ua tele ina matou faomalo i ou viiga. Faateleina pea lo matou faamaualuluga pe a taunuu o matou moomooga, ina ua matou manatu ua matou lava le malosi ma so matou lava iloa na pogai ai. O foliga vaaia lava ia o le tagata ua sese le faamuamua. Ua faafoliga lo matou faatuatua, na ona fiafia e tautau o i matou o Kerisiano. Aemaise lava pe a oo ina sologa lelei le olaga, ae a oo ina fetaiai ma faigata o le ola, ona faamaamulu lea o le faatuatua ma mauagofie. Ua avea le lē mautonu e popole vale ma le palaai, faatasi ai ma le augatā ma le paiē, ma ala ua matou le faamaoni ai i le ola valaauina, ma ua matou taumamao ai lava ma lou finagalo. Faamagalo i matou ona le vaivai o matou tatalo. Ua avea le faasausili ma ala ua galo ai lau afio, ae faatoa sulufai ma tulivae atu pe a tutupu faaletonu o le olaga. A ua avea foi o matou ma ala e faavaivai ai le faatuatua ma le ola valaauina o isi. Faapogisaina i matou e le loto leaga, e tauimasui ma le fia tagata, ma ua ama ai lo matou vaai i lou finagalo, ina ia matou iloa ai lou alofa i o matou tuaoi. Ua na o oe lava e faaolaina ai i matou mai o matou amio leaga uma lava. Matou valaau le Alii e, sina matā ua o le toto o lou alo pele o Iesu Keriso, na maligi i luga o le satauro e mamā magalo ai i matou. A ua matou tatalo Tama e, aua te tuulafoaiina i matou, ae mafutaina pea i matou i le loto ma le agaga i lau afio, ina ia aoaoina ai i matou i le salamo ma le faamaoni, ma aumai atu i matou loto i lou finagalo. O le Atua talimanao e, o lau afio lava e malie ai o matou loto i mea lelei uma lava. Matou tatalo i lau afio mo au faamanuiaga i si o matou atunuu. Tuu atu i lau afio matou taitai, le Palemia ma le Kapeneta, o Fofoga Fetalai ma sui o le Palemene, Faamasino Sili ma le Faamasinoga, ae a le pulega a matai ma itumalo ma afioaga taitasi. Tausia e lau afio lo latou soifua, maua le tofa ma le uta e faasino ai le soifua valaauina, aua le manuia o ou tagata lautele. Musumusuina e lau afio o latou loto ma agaga, ina ia faavae pea lou finagalo i latou faaiuga, ia manuia lo latou taitaiga. Matou talosia foi i taitai tofia o lau Ekalesia Aoao, faapea sui filifilia o faafoeina Komiti Eseese o lau Ekalesia. Matou manatua foi au auauna faafeagaiga ma o latou aiga o lo o faafaletuluia i so o se nuu o Samoa ma atunuu mamao. Apoapoina pea e lau afio lo latou soifua, foai le tofa mai lau afio, ma faaaupegaina o latou uma lava i lou agaga. Faaaogaina lo latou soifua ofoina mo lau afio ina ia maua ai ni agaga se tele, a o ni agaga e fiafia ma auauna faamaoni mo lou Malo. Faamanuia lau afio o tagata Samoa, faapea fanau o le atunuu o aumau i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia malupuipuia pea le soifua ma le ola, faaaoga tatau lau afio le malosi. Taitoaluaina uma i matou i lou agaga, matou te faia ai ma le faamaoni feau ma galuega ua e tofia ai matou. Faatupu le fiafia i o matou loto, ia matou lagonaina le taua o le alofa, aua le manuia o aiga, nuu, Samoa ma le Ekalesia. Alofagia e lau afio fanau iti ma tupulaga lalovaoa o le atunuu. Ia aoga i latou i so o se galuega e te finagalo i ai. Matou tatalo mo lau faamalologa mo i latou o taofia i Motootua, Tuasivi ma so o se maota gasegase. Lagomaluina e lou agaga. Faamafanafana, faalototele ma tapena e lau afio se taeao, se taeao fou mo nai o matou tauaiga o tuli latou faasalaga i malala ma ogamanu. I latou ua taofia i le falepuipui i Apia, ma i latou o lo o i ai i toese i atunuu e mamao. Ia lagona e latou loto le musumusuga o lou agaga, ina ia tauaogaina le soifua ma le malosi i au feau. Faamanuia lau afio i le laumua o le Ekalesia, le alofaiva o le pule ma faiaoga o le Kolisi Faafaifeau. Maua pea le poto ma le atamai e faasoa atu ai lou finagalo. Faalototele foi i lau afio ia i latou ua ofoina le soifua e tapena ai mo lana galuega. Ia taunuu manuia le faamoemoe. Tuu atu i lau afio faamanuiaga uma a le Ekalesia Aoao, a o i matou ua na ona fuafua, a o lou auai mai e manuia ai mea uma. Faasoa mai lo matou ola i lenei aso ma ona feau. Leoleoina i matou ia o matou faia mea uma mo lou viiga. O a matou tatalo ia, ofoina atu faatasi ma tatalo i le loto o le tagata lava ia, ia faia pea i ai lou lava finagalo paia. A o le manuia ma le filemu o le Atua Toatasi Paia, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, ia tumau mai lea i luga o Samoa ma luga o lau foafoaga nei, seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Thank you.